Уӕлахизы бонмӕ горӕты дыккӕгӕм скъолайы сӕхи бацӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ се ппӕт дӕр ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс, афтӕмӕй дидинтӕ сывӕрдтой скъолайы кӕрты Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины цырты размӕ. Скъолайы бацӕттӕгонд акцийы нысан у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты ӕмӕ цауты фӕдыл истори бахъахъхъӕнын. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы кӕрты сыххӕст кодтой хӕстон азты зарджытӕ. Ахуыргӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕныны процессӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕм ӕвзарын кӕнынц патриотон ӕнкъарӕнтӕ. Нас море позовет, Морская честь, Россия Махӕй хъуамӕ ма рох кӕнӕм нӕ дадаты ӕмӕ уыдон фыдты хъӕбатырдзинад, уыдон нын балӕвар кодтой цард. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайадисджытӕн ма нӕ бон бузныг зӕгъын у ӕрмӕстдӕр сын сӕ рухс ном мысыны руаджы. Бӕрӕгбоны размӕ ахуырадон уагдӕттӕ бацӕттӕ кӕнынц мысӕн изӕртӕ, концерттӕ, равдыстытӕ. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы бацӕттӕ кодтой ахуыргӕнинӕгты куыстыты тематикон равдыст. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг раразмӕ кодтой равдыст ӕндӕр хуызы бацӕттӕ кӕныны фӕдыл хъуыды. Фыццаг хатт скъолайы бацӕттӕ кодтой иу стыр ныв, куыстой йыл цалдӕр ахуыргӕнинаджы, алчидӕр йӕм бахаста йӕхи хъуыды ӕмӕ хайбавӕрд. Сегодняшняя выставка у нас, как вы заметили, необычная выставка. Поработали дети над большими картинами. Они не как обычно нарисовали обычные картины, но они захотели поработать в 3D-формате. Они поработали декоративно. И такое ощущение, что на работах люди оживились тех времен и сегодняшних времен, как встречают вот этот праздник со слезами на глазах. Дети сами предложили мне поработать в таком формате, и, как вы видите, работы очень красочные, необычные получились. Куыстыты сӕйраг темӕ у хӕстон азты зындзинӕдтӕ, уӕззаудзинад, хӕстон рӕстӕг, патриотизм. Наши дети должны знать, пока даже один солдат Великой Победы будет на нашей земле, мы должны чтить его подвиг. Мы должны быть коленопреклонными перед ним, потому что не было бы великого подвига, не было бы победы, победной победного знамени над Рейхстагом, сегодня бы не было нас. И наше мероприятие «Песни, опаленные войной» приурочено к празднику Великой Победы. Скъолайы ахуыргӕнинӕгты хайадистӕй ма уагъд ӕрцыд концерт дӕр. Уӕды уӕззау рӕстӕджы фронты чи хӕцыд ӕмӕ фӕсчъылдым чи куыста, уыдонӕн ацы зӕлтӕ ххуыс кодтой цӕрынӕн ӕмӕ зындзинӕдтӕ быхсынӕн. Ныр уыцы зарджытӕ ӕххӕст кӕнынц ахуыргӕнинӕгтӕ, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной сӕ бӕстӕйы истори. Прадедушка, прадедушка, он жизнью рисковал, чтобы это пели в небе птицы, и стало небо голубым, и смех не угасал, чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. Активонӕй сӕхи цӕттӕ кодтой скъола Эрудиты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Скъолайы кӕрты зӕлыдысты ӕфсӕддон зарӕджы мыртӕ, скъоладзаутӕ ма кастысты патриотон ӕмдзӕвгӕтӕ куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Кӕд не хсӕн уыцы хӕсты ветерантӕй нал ис, уӕддӕр сӕ хъӕуы хъуыды кӕнын, загъта йӕ раныхасы директор. Сывӕллӕттӕн ӕрмӕст бӕрӕгбоны размӕ дзурын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сын ӕрвылбон дӕр сӕ зӕрдыл дарын хъӕуы ӕфсӕддон ӕзты цаутӕ. Мӕ дада, мӕ дада хӕсты ветеран, йӕ ном хъуыстгонд у Ирыл. Кӕм нӕ хӕцыд, уӕдӕ цы ран, фӕци йӕ хӕс Берлины. Йӕ риу хорзӕхтӕй ӕхгӕд, ӕнӕй кӕрон йӕ хъару. Дада, куырыхон лӕг у зӕд, нӕ колхозӕн сӕрдар у. Йӕ хорздзинӕдтӕн нӕй кӕрон, ӕппӕтӕй дӕр ӕххӕстӕг. Дадайӕн бирӕ у йӕ бон, ӕнӕй нымӕц йӕ хӕстӕ. Они до сей поры зимой дальний Летят и подают нам голоса. Ахӕм егъау ӕмӕ цымыдисон бӕрӕгбонон концерттӕ скъолаты уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр. Хатт дзы райсынц ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ. Плитиана Медойты Ренат Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.